Yang kami hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Sekdes, Bendahara Gampông, dan juga seluruh perangkat desa, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, para pemuda dan ketua pemuda nyang na di gampông nyang mulia nyoe. Yang kami hormati Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, dan istimewa kepada mandum hadirin kaum muslimin sidang jamaah menyemarakkan, memberi sokongan, dukungan kepada saudara kita yang akan menempati rumah baru. Walaupun kita lihat sederhana, tetapi bagi orang yang belum punya, melebihi daripada istana. Dan terima kasih kami yang tak terhingga kepada Bang Herman selaku pengurus BMU yang na di Labuhan Haji Barat dan sekitarnya beserta jajarannya, di mana kami sangat mengerti dengan keadaan di lapangan yang terkadang-kadang membutuhkan pemikiran yang sangat mendalam untuk bisa kita tindak lanjuti ini pembangunan. Bukan rumit, bukan bermasalah, tetapi ada pertanyaan-pertanyaan yang beliau seringkali menghubungi kami, BMU Pusat, bagaimana kami berikan jawaban. Maka dalam hal ini, lôn ateueh nama pribadi berterima kasih kepada beliau dan mandum masyarakat yang na di sinoe, di mana kepeduliannya han seb 'et noe, nyoe cit barô tamulai. Kon ka tapiôh, barô tamulai. Maka kepada Bang Herman, apapun ceritanya, bagaimanapun kondisi di lapangan, bersabar. Karena lé geutanyoe nyoe jihad. Kita sedang melawan amarah, amarah jiwa, melawan kemalasan, melawan kejahilan pribadi teuh, talawan nafsu amarah teuh. Karena geutanyoe sudah lama tertidur, akhirnya sukar untuk bangun kembali. Dan nyoe bahaya. Tetapi nyoe ka tamulai, insya Allah, dari pergerakan nyoe geutanyoe bangkit, nyang bék tapeugah han hase, nyang ka tapeubuet hase geubri lé Allah. Han hase nyan Iblih tukang peugah hase. Meunyoe tuco Nabi Adam hase. Tanyoe nyoe tuco Nabi Adam, kon tuco Iblih. Iblih meugah-meugah hana meunikah. Dan hana peurumoh jih, hana aneuk, hana tuco. Jadi nyoe geutanyoe payah talawan pribadi-pribadi droe teuh. Dan terima kasih kamoe kepada mandum rombongan BMU Pusat nyang i kamoe dari baroe ka mulai meupeudeb mata bacut-bacut, trok keunoe that nyoe ban bak jalan meupiôh-piôh, karena hana saban jalan bak jak. Leubeh-leubeh ayah, ayah tika dari baroe. Alhamdulillah, terima geunaséh. Di ateueh kehadiran Nabi, Abi Hidayat yang juga ikut hadir langsung, cuman nyoe ka neuteubiet siat, insya Allah siat teuk neubalek lom. Ayah beuklam na di dayah Darussalam. Maka ka beuklam keu ayah, ilôn baroe lôn teubiet rot Banda Aceh meulangkah keunoe, lé rombongan dari pusat rot Bireuen meulalui rute Takengon, Beutong, bunoe Cot Uroe, trok keunoe. Artinya trok u Alue Bili. Maka dalam hal nyoe peureulée lôn peugah bacut, lôn ceritakan bacut, kenapa lama penyerahannya. Dan kepada mandum hadirin kaum muslimin, para jamaah secara langsung ataupun online, nyang leubeh le ureuëng online uroe nyoe dibandingkan ngon ureuëng Nyang hadir di teumpat nyoe lagée taseumayang jeunazah gaib. Jadi meunyo taseumayang jamaah hadir, nyang biasa nyang hadir 40 droe, nyan pih ka le that. Teuma meunyo seumayang jeunazah gaib biasa ramé. Cuman nyoe hana tapeugét masalah sapeue, teutapi tamaklumi keuadaan, tamaklumi deungon masalah nyang seudang geutanyoe hadapi, leubeh-leubeh deungon ceurita uroe nyoe. Le that hal nyang perlu dipertimbangkan. Awal ceuritanya, buleuen Maulud nyang ka u likot trok beurita. Ka lheueh na tadeungoe sigoe sapat, hana tatupat mat lom. Dudoe neubeudôh ureuëng nyoe neutanyong bak lôn, "Pakri Abiya, nyoe na beurita ipat di Labuhan Haji?" Peue acara di Labuhan Haji, putra beurita, na mualaf. Ureuëng nyan geuudeb bak binéh jalan, geunumpang bak kios gob sambil mempertahankan kehidupan. Kiban saran dan pendapat. Mohon arahan, peugah lé ureuëng nyan. Tapeugét lom peugah. Ci tanyong bak ureuëng nyan kiban cara tatangani. Cuman sigohlom geutanyoe tatreun u lapangan, nyoe musyawarah ilée ngon ureuëng di lapangan. Artinya meurumpok ngon muspika, alhamdulillah. Bapak Danramil sendiri mengakui yang bahwa jauh sebelum ini ka lheueh geumita solusi, cuman gohlom deuh solusi. Itu keterbatasan nyang na bak geutanyoe. Tetapi wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, meunyo hana pakat meudawa, insya Allah selesai. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Bék lé kamoe, bék lé kamoe meudawa, syara keu saboh-saboh icok i gob." Artinya ureuëng meuiman. I kafé dilah daya kompak jih untuk dipanco Islam. Geutanyoe ureuëng Islam kompak untuk nonton kafé panco Islam. Hana bergerak tanyoe, nonton. Peugah hana mampu, macam, pulan, pulen, ini, itu, itu. Itu hak pribadi-pribadi bainahu wa bainallah. Yang jelas, kita hadir bukan hanya di sini, tetapi perjalanan kita di sini untuk menuju kepada hari akhirat kelak. Mahsyarlah, idéh tameutanggong-tanggong jaweueb. Maka dalam hal nyoe, watée ka muspika neubri izin dan juga ureuëng di teumpat neubri izin, kamoe BMU baru mulai meucok sikap, artinya kamoe jak lapor bak ayah. Neukheun lé ayah, meunyo ka memang lagée nyan, ci peugét pikeran. Neubeudôh ureuëng nyoe neuriwang geulayi bak lôn. Lôn tanyong pakriban. Neupeugah lé ayah, neuyue mulai. Watée nyan kheueh ka tamulai surak bak miek tieb malam, syara meutuah. Pat nyang lôn seumeubeuet, uroe malam beusakét lôn, lôn hu céléng. Kadang-kadang na sumbangan dari pengajian, malam nyoe 3 juta, malam jih 5 juta, malam ikeue nyan 500 ribée, trok bak 400 ribée. Péng grik, péng bicah-bicah. Ata bak jamaah pengajian malam. Meunan si ayah, meunan si ureuëng nyoe. Soe nyang jeuet neutelepon, neutelepon, dimediakan. Alhamdulillah, dalam waktu singkat tak sampai 20 hari, melalui program BMU WPU Peduli, nyang uroe nyoe alhamdulillah ka na rumoh leubeh kureueng nyang ka tapeudong 82 boh. Na nyang permanen, na nyang semi permanen. Nyoe semi permanen dua boh. Pakon semi permanen hana permanen? Karena trok bak tingkat payah tabloe tanoh. Karena ureuëng nyoe mualaf hana tanoh. Tanoh geuipai gampông kiban geuangkot keunoe u Labuhan Haji. Teukeudi meunyo geumé keunoe pih ngon moto dam hana geupaeu keubah. Hana mungkin nyan ata nyan. Maka dalam hal nyan kamoe musyawarah neubantu lé Bang Herman. Ci neumita tanoh lé Bang. Pat na tanoh. Dan alhamdulillah, lôn nyoe nyang keudua goe lôn langkah keunoe rumoh nyoe, tiga dalam masa pembangunan uroe nyan, nyoe sama dengan ka tajak tajak jok gunci. Watée lôn jak uroe nyan na meurumpok deungon ureuëng nyoe idéh di ateueh bukét, nyang neupeugah lé Bapak Danramil bunoe na lôn langkah keunan, dan alhamdulillah bak watée nyan, Bang, na meutamah mualaf dua droe. Ha, berarti, aneuëk gobnyan geusyahadah. Ha, hana lôn lakée idin bak camat. Hana lôn lakée idin bak Muspika. Hai tapeu-Islam ureuëng keupeue talakée idin. Ka meunan. Dan lôn teupeue pih ureuëng nyan ka lhée uroe inoe ka reuncana geutamong Islam. Tak boleh membiarkan orang mau masuk Islam menunggu si A dan si B. Nyang meunyoe meuninggai jih teungoh ipreh-preh ureuëng peusyahadat. Tho nyang teupeue masalah jih gohlom syahadat. Naudzubillah. Payah meuucap ureuëng nonton. Sampai Abah Herman ureuëng nyang lôn deuet. Gobnyan lôn peuucap ureuëng nyan. Peue na nonton ureuëng nyan? Hana kuteupeue roh kopiah. Nyang ka jeuet, han jeuet brat-brat that hana teupeue. Mubacut beutateupeue. Kapan-kapan trok ureuëng beurangkasoe dijak peugah droe neuk tamong dalam Islam, nyan hana meuurusan ngon KUA ilée. KUA nyan baroe lahé laporan eunteuk tabi keudeh ngat sah ngat jeuet taubah akte. Nyoe untuk dengan negara. Tetapi masalah akidah nyan i teumpat. Teukeudi trok ureuëng keunoe gampông tanyoe geupeugah lôn kutamong Islam, neupeurunoe lôn siat. Pat meurumpok, deh lam blang jih ateueh ateueng. Ateueh ateueng jih peusyahadat. Han jeuet puwoe keunoe gampông. Han jeuet mé keudeh meulasah. Pakon? Takot meuninggai ateueh ateueng, nyan tanyoe ureuëng puwoe gampông masalah. Meunyoe tapeubiyeu, tacok, tamé keunoe, tamé keudeh, tajak mé bak teungku, tayue peuucap, mai tanyoe hana tapeuucap. Dipeugah hai na peutamong droe that lam Islam. Uma pih kupeutamong ikei, ikei droe ku hana paih. Ma meunyoe tapeugah droe hana paih, ka murtad geutanyoe. Man ék trok tingkat nyan, trok, kiban han trok nang keujeuet payah tabeuet. Ha, han jeuet jiôh tanyoe deungon ileumé agama, leubeh-leubeh deungon ileumé tauhid. Ka. Meurumpok péng watée nyan meuhana salah lôn leubeh kureueng 116, Bang Priadi. Nyang untuk kebutuhan rumoh. Cuman na leubeh péng, nyoe ka geualihkan untuk rumoh nyang selanjutnya, dan leubeh-leubeh, pih habéh. Leubeh-leubeh nyang talanjutkan lé geutanyoe watée nyan, lheueh selesai pembelian tanah, ka beres, baru tapeudong rumoh. Cuman nyoe melalui media medsos bak uroe nyoe dan lôn lapor bak ureuëng droeneuh, atas nama permintaan masyarakat dan juga Bapak Geuchik sendiri, dan ka lheueh musyawarah lé ureuëng droeneuh inoe di gampông dengan persoalan yang terjadi bak rumoh. Nyoe kosong padub, Abang? 6364. Ha. Untuk rumoh 063 dan 064. Sering ureuëng teumanyong bak ureuëng nyang ka talakée-lakée péng. Ka lheueh mak jok Abiya rumoh mualaf nyang na di Aceh Selatan. Jok oh that lôn peugah, le that gunong payah talingkeue. Takot-takot kok teudong rumoh tanyoe na di gunong nyan teuh. Hai bak tapaksa-paksa. Hal éh hana lôn tu'oh peugah alasan, sabab pakon na kendala bacut inoe. Na kendala i lapangan. Jadi lôn peubiyeu-biyeu masalah teugeutanyong lé ureuëng ka lheueh meusarah, insya Allah meunyoe kana watée tajak aju. Nyoe na lôn tan ayah, na ayah na hana lôn, kana lôn na ayah ka hana ureuëng nyoe. Ha, jadi nyoe alhamdulillah, ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Hari inilah keputusan yang berlaku. Tarencana ka buleuen-buleuen nyang ka u likot, tapi uroe nyoe lah nyang neukheun lé Allah untuk jak jok. Man soe nyang teurimong, wala radda lima qadaita. Kamu tidak bisa menolak keputusan Allah. Kita tidak bisa lari daripada keputusan yang telah diputuskan oleh Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita. Tak ada yang bisa lari daripada keputusan Allah. Nyang lôn neuk peugah, nyang tarencana uroe nyan, nyoe hana tacerita leungkap, tetapi persoalan jih nyoe ngon para donatur. Karena tanyoe tameurusan ngon péng umat, tameurusan ngon péng masyarakat. Kon ata melalui arahan amprahan pemerintah. Nyan tinggai sagai tanyoe tapeugöt. Kon ata umat, tapi nyoe trok bak ôn 2000 syara meutuah. Teuma takirim keunoe sagai hana lé ôn ribée, hana lé ôn siribée. Karena ka takirim melalui bank. Tetapi meunyoe andai kata neukalon péng nyang na ideh i Jeunieb watée phon meupeusapat, na ôn ribée leupah tajam bak tabileueng pih talém lé. Nyan na jeuet meulô lé putôh. Man lheueh rumoh ngon péng 1000, waboh lé. Inilah kekuatan Islam, inilah kekuatan infak. Cuman rumoh nyang taneuk jok uroe nyan untuk mualaf nyang bak binéh jalan nyan. Óh lheueh nyan mualaf nyang ban tamong. Dan untuk saboh treuk na mualaf nyang baru nyang meusyahadah dikeue kamoe watée nyan, watée lôn woe dari Kuta Fajar. Tamong keunoe sira jak ngieng rumoh ék na ka lheueh. Sira kamoe jak jok sumbangan ala kadar untuk mualaf nyan. Ka seuleusai. Óh watée dudoe neulapor lé sekjen, Abiya, rumoh di Labuhan Haji lagée hi na keundala bacut. Putra, nyoe kamoe payah meutreun ilée u Labuhan Haji Barat, payah kamoe meurumpok ilée ngon ureuëng gampông, kareuna na beurita lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Lôn peugah, nyang jeulaih rumoh ka lheueh tapeugét. Neutanyong bak ureuëng nyoe idéh di gampông, siapa yang lebih layak, lebih pantas menerima, kepada orang itulah yang akan kita serahkan kunci. Hana talheueh rumoh. Ha, sabab teuma lôn peugah ilôn, nyang tapeugét uroe nyan keu mualaf. Adak jeuet nyang teurimong nyoe mualaf. Kenapa donasinya cepat terkumpul? Sampai ratusan juta hanya 15 hari. Karena tameulakée ngon ié mata. Lôn meugadée bak masyarakat. Kon lôn peugah ureuëng droen hana ambil andil. Nah, sibok si ureuëng droen inoe, leubeh-leubeh Teungku Keuchik. Bak geumita tanoh, iba Herman lheueh teken dudoe ka hampah, ka salah teken dudoe ka salah matrai. Ka payah tagantoe lom. Na trok surat keudeh u Jeunieb dua lhée ôn. Artinya na surat pengalihan ini itu. Alhamdulillah kepada mandum para donatur yang telah menyerahkan uang terbaiknya, sedekah terbaiknya melalui program BMU Peduli, WPU Peduli yang ada di Aceh dan di mana-mana. Alhamdulillah, nyang saboh rumoh nyoe berarti geuseurah lé ureuëng gampông atas nama arahan ureuëng tuha gampông dan na pihak kecamatan, tidak ada yang salah dengan alamat yang akan diberikan. Yang satu mualaf juga, yang satu lagi adalah kaum fakir dan benar-benar miskin. Maka nyoe rumoh nyoe sudah beralih tangan. Nyoe peureulée lôn bri thée, kadang na sidroe dua dan na saudara-saudara nyang geutanyong bak media, maka rumoh nyoe nyang saboh rhot keu mualaf, nyang saboh treuk rhot keupada fakir miskin, ateueh arahan gurée-gurée inoe, ureuëng nyoe ka lheueh geucok keusimpulan, nyang jelas seudeukah kita tidak salah alamat. Maka terima kasih kepada mandum para donatur, para donasi di mana pun berada. Baik nyang na di Labuhan Haji, nyang na di Aceh Selatan nyoe, nyang na di mana-mana di Aceh, nyang na di Medan, nyang na di Pulau Jawa, nyang na di Malaysia, mancanegara, di mana pun berada. Dan bahkan na watée nyan dari Jerman. Karena geukalon bak Facebook, geukirém melalui program BMU Peduli dengan uangnya yang beliau miliki seala kadarnya. Nyang taneuk peugah syedara meutuwah, meunyoe geutanyoe bangkit kita tidak diam, insya Allah masalah demi masalah akan selesai. Nyoe bala tanyoe, nanggroe tanyoe nyoe dalam bala, mandum taakui geutanyoe dalam musibah besar. Pakon sampai jeuet keu musibah rayeuk that, hana habéh-habéh. Iji hana geubri cobaan lé Allah Taala keucuali desya geutanyoe nyang ka lewat ot ataupun sikapok ulée. Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin wala rufi'al bala illa bi taubatin." Hana bala meunyoe kon gara-gara le desya. Hana cobaan keucuali geutanyoe tapeugét masalah raya panyang ngon Allah Taala. Nyoe covid nyoe bala. Bala dumpeue-dumpeue, bala harta, cobaan harta, cobaan nyawöng, cobaan udeb. Semuanya dalam cobaan. Dan kon geutanyoe mantong, di mana-mana. Hana peureulée tacerita sama-sama tateupeue. Tanyoe keupingin udeb normal lagée jameun. Kiban cara? Piôh bak buet salah, riwang keulayi bak jalan Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Oh, le that desya, le that salah. Allah Taala tika lé geupeugah. Bék tadebat Allah Taala, hana neupatéh haba lôn hana masalah, tapi Quran bék neulawan. Hana neupatéh haba kamoe hana peue-peue, tapi bék neulawan Rasulullah. Artinya na ureuëng geupeugabeh makna lawan. Peue geupeugah nyang geunyang meunan geudeh. Ha, itu nyang ka tateupeue that ganyang peugah, nyan meutamah-tamah tanyoe masalah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ureuëng plueng bak Allah pasti geupeususah lé Allah. Talawan Allah Taala lam donya, geubalah juga lam donya. Meunyoe nyoe hanjeuet keubalasan nyoe. Kon geubalah dendam lé Allah, geutegur. Wala rufi'al bala illa bitaubatin, hana gadôh bala dan cobaan kecuali dengan tataubat. Putra teuma salah tanyong ka raya that, ilôn na kuseumayang, na kumeuratéb, han sép ngeuratéb. Nyang sép ngeuratéb, mangat that. Tapi bak Allah Taala mangat. Nyoe lagèe model ureueng nyoe, nyoe ho geujak. Watèe ujeuen teungoh deuk bak soe geupeugah. Sedangkan Nabi Muhammad neupeujuang Islam untuk keselamatan umat bèk na dalam penderitaan. Islam rahmatan lil alamin. Sering lôn peugah-peugah. Dan bahkan watèe nyan lôn deuet Bang Herman, nyoe ikeue ureueng droen lôn peugah lam kawan ramé. Lôn telepon gobnyan, kudeuet keu ikeue. Bang, meunyoe meumasalah mualah nyan kuikat droeneuh. Ngon turi lôn, awak jiniep lôn kupeugah. Kujak keunan kuikat droeneuh. Meunyoe meumasalah kuteupeue riwang bak sot, kuseutot droeneuh. Cukup le kendala bak geutanyoe, teupeue nyoe tapeugah ata real di lapangan. Watèe na mualaf dalam gampông, geutanyoe hana respek dengan masalah mualaf. Jih begitu iteubiet daripada agama droe, itamong dalam kawan geutanyoe, nyan meunyoe deuk-deuk droe, iteupeue lé syara dipulo-ulo. Tamong lom lam Islam, keumah keudeuk kan? Kalau kupeugah, kubi tamong ureueng. Nyan meunyoe bahasa tanyoe. Meunyoe peureulèe droe ka diwang keunoe bak sot. Itanyoe teungku, watèe na tadeungoe mualaf, tatanyong pat surat kah? Na ilôn surat nampat. Hai ka jak ju kamé ju beuntuk surat nyan, ka lakèe seudeukah bak ureueng. Bahaya teungku. Bahkan na kejadian-kejadian lawét nyoe, ureueng kelola mualaf nyoe ipeugöt untuk bisnis. Nyoe ka bahaya cit. Agen mualaf. Cok mualaf saboh moto, jak peutreun ata simpang peuet, jak theun céléng, trok seupôt weuek. Bagi lhèe. Ngon awak intat, na inoe. Inoe daerah nyoe ka mulai meunan. Gohlom, tameudoa bèk. Meunyoe seumpat iriwang bak sot, teungku, bèk raya masalah. Padahai geutanyoe ramé-ramé, maka ilôn sabé-sabé lôn peugah ubé muphom lôn. I kamoe nyang ka neuheuhôi teungku lé ureueng droen, kamoe peugah ubé mampu. Dan tacoba taimbangi masalah. Idéh dayah lôn nyoe sampai aneuk manyak nyan hôi ka bang lé. Hôi ramai. Aneuk mualaf nyan ureueng nyan ho. Ha? Kau lah haji dengar. Pai buet ka iya. Ya rencana taneuk kirém jiniep ureueng. Ha. Nyang bèk hana pendidikan. Lôn kalau lôn peugah ureueng nyan, walaupun idéh dayah lôn gohlom na aneuk inong, tapi aneuk mualaf nyan kalau lôn peugah bak Bairman dan dalam dapur ureueng nyan, lheueh uroe raya, cok awak nyoe meunyoe hana péng neupeugah tamusyawarah lom, tamita péng bacut sapo keu ongkoh moto neupuwoe keudéh u Jeunieb. Ha, idéh dayah na cit mualaf sidroe dua, ha, ata, ha, geujak intat lé ureueng nyoe, ha, teuma insya Allah taci peutimang bacut-bacut sapo. Saboh treuk, ha, dang trok ayah. Allah Taala neupeugah, geupeuingat geutanyoe, bèk sampai geutanyoe gadoh tameudawa sabe keudroe-droe teutapi hana keuputusan. Neubri thèe dalam Al-Quran di Allah Taala, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Jelas bak surat Al-Maidah meutuléh meunan. "Innal ladzina kafaru," sesungguhnya para kaum kafir, mereka sangat-sangat leluasa membagi-bagikan uang mereka, kekayaan mereka, kemudahan yang ada pada mereka, yunfiqu amwalahum. Mereka menginfakkan hartanya. Peue tujuan dijak jok infak? Ho ijok? Ijok kepada ureueng yang membutuhkan, sosial namanya lah. Ha, ipeugah sosial. Nyang dipiléh awaknyan nanggroe Islam nyang gasien, nyang ipiléh lé awaknyan ureueng-ureueng nyang membutuhkan bantuan. Peue keuh tujuan awaknyan ibantu tanyoe lillahi ta'ala? Hai kiban lillahi ta'ala meunyoe Tuhan tai jih, hana ipatéh Allah. Allah Taala geubuka rahsia nyoe bèk dok tanyoe. Bèk mangat that tateurimong bantuan jih. Peue tujuan? Yusaddu an sabilillah. Tujuan mereka ingin menghancurkan agama Allah. Jadi kafé di ilah daya sepakat jih untuk dipancô Islam. Kiban cara, hai lagèe péng rentenir lam gampông dum lawét nyoe. Nyang péng simpan pinjam ah. Ijok meunoe, ijok meudéh. Tujuan jih nyang dipeureuloh agama peue? Kita antar sesama muslim tidak lagi saling bersaudara. Hana lé saudara tanyoe. Ka tameuputôh-putôh syara. Jadi soe nyang meukarat, soe nyang ka deuk jak ju bak kantô nyan, mé KTP sagai jok péng. Keupeue cit geupeulahé saboh mak saboh yah di lé Allah Taala? Ngat na saudara syara meutuah. Maka untuk uroe nyoe, lé geutanyoe lagée nyoe mantong. Meunyoe memang kafé nyan na geubi nikmat harta lé Allah, geutanyoe juga na geubi nikmat harta lé Allah. Meunyoe kafé na péng untuk dipancô Islam, geutanyoe juga na péng untuk tapeukong Islam. Mari tameuripée-ripée péng. 10 ribée sapo, 5 ribée sapo. Insya Allah dengan uang 5.000, 10.000, ini nyata bentuknya. Teuh nyata bentuk ngon péng 10 ribée. Oh, watée ka ramé-ramé tameujôk-jôk Teungku, geutat jai péng 10 ribée nyan. Ha, meunyoe teukeudi tameubri-bri bacut-bacut sapo, piye, Pak? Ha. Tameujôk-jôk bacut-bacut sapo, insya Allah uang lembaran 10.000 itu akan berjumlah dengan ratusan juta. Insya Allah, ha, meunyoe tameutem-tem. Nyoe uroe nyoe geutanyoe teungoh tameulai lawan ekonomi. Kafé diperang ekonomi Islam, tanyoe juga ureuëng Islam, na ekonomi, lawan ekonomi awaknyan ngon ekonomi tanyoe. Awaknyan juga imeuripée-ripée péng. Kafé nyan imeujôk-jôk péng nyang hana pakai keudroe, ikumpulkan péng nyan untuk ijak beujôk-jôk. Nyang tujuan ngat jeuet itekan ataupun lain sebagainya. Maka melalui program BMU, WPU Peduli Umat, nyang uroe nyoe ka lheueh berjalan ilée bacut-bacut. Normalnya sudah hampir 3 tahun nyang bergerak. 2 thon siteungoh leubeh kureueng, BMU nyoe neuseurahkan bak lôn lé ayah nyang mendirikan BMU ayah dan nyang menjadi ketua umum jih. Geutunyok lôn sementara, pakon takheun sementara, sabab hana SK. Bak BMU nyoe hana SK, Pak Herman ka lheueh geurasa. Kiban ho nyang jak boh minyeuk Honda keudroe. Amai tanyoe nyan. Tanyong lé ureuëng nyoe na kartu nama, hana peureulée. Pakon ka lheueh na nan bak buku malibong, kupu-kupu kartu lom. Sabab adak na kartu nyan pih hana pembelaan. Meunan program bak BMU. Kon gata, memang lagée nyan. SK hana, sapeue hana, geutanyoe takeurija bak Allah. Insya Allah Taala akan diberi kemudahan di Allah Taala baik di dunia dan di akhirat. Oleh nyan saboh treuk nyoe lôn lapor bak ureuëng droen kana toe. Nyang pat Meukeuk. Di Meukeuk insya Allah dalam buleuen nyoe. Ha, hai péng ka meubuka. Berarti na fakir miskin, mungkin ureuëng droen na neungieng geujak-jak keunoe, gobnyan ureuëng meukat ngon bicak. Pat teungeut inan geuéh, aneuëk-aneuëk geupeuéh lam bicak. Nyan trok beurita keudeh bak kamoe. Geupoto geujak gak kalon rumoh, sitan rumoh. Tujoh geuh rumoh. Padum droe? Aneuëk miet nam. Gobnyan dua geuh. Lapan droe. Ha, lapan siteungoh. Oh, kana siteungoh lom. Ka lapan siteungoh, karab sikureueng. Ha, tameudoa bak awai lheueh rumoh ngon trok jamé. Ka meunan. Ha, bék meutamah seumpit. Jadi nyan gobnyan geumeukat ngon becak. Rumoh gobnyan nyang keu becak. Trok bak tingkat syara meutuah bacut taho ngon nyoe tiep hana tanoh. Mungkin rumoh nyoe, rumoh gobnyan nyang trok beda dengan bentuk rumoh nyoe. Payah tapeugét lagée bentuk ruko. Sabab tanoh trok 4 meter, cuman nyoe ka geutamah lé keuluwarga 2 meter treuk ilikot. Hai tapeugét dua boh kama cit. Nyoe teungoh taneuk kalon kiban cara bentuk beunormal, hana pat peuseuk karena hana tanoh. Itulah yang dirasakan umat Muhammad sekarang. Ha, tetapi meunyoe geutanyoe sama-sama taambil andil, tacok bahagian droe maséng-maséng ubé-bé mampu, insya Allah buet nyoe akan mudah neubri di Allah, insya Allah buet nyoe akan bagah selesai geujok lé Allah. Ha, ni kamoe ada nama BMU, kamoe nyoe mantong aneuk-aneuk miet. Pengalaman kamoe mantong ubit, Pak. Oleh nyan, keadaan kamoe juga terbatas. Kamoe peureulée dukungan, arahan, kritikan daripada mandum masyarakat. Kehadiran BMU bukan untuk melawan siapapun dan bukan untuk mempermalukan siapapun. Tanyoe mandum na geupeutanggung jaweueb tugas lé Allah. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat Allah Taala akan mempertanyakan pada pribadi-pribadi kita, bagaimana tanggung jawab kita dengan anak yatim, bagaimana tanggung jawab kita dengan fakir miskin. Putra tajaweueb teungoh uroe kiamat. Geutanyong teungoh lé Allah. Uroe nyoe tapura-pura hana teupeue, meuseu alah hai tateumiké. Nanggroe teungoh hana mo taoh, peue tapike keu jih meukeudroe tah hana bereh. Jaweueb ju peue nyang galak. Uroe kiamat geupreh lé Allah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan Aku tanyakan padamu, bagaimana sikapmu dengan anak yatim, bagaimana tugasmu untuk membela para fakir miskin. Hana teungoh jaweueb teungoh idéh. Maka nyoe ka tameujaweueb-jaweueb bacut-bacut sapo, ngat na jawaban teusingoh. Hai paleng kureueng, meunyo geutanyong bak lôn lé Allah, peue teuma na kapike droe keu aneuk yatim? Kureueng gasien. Ka lheueh ya Allah kuhue céléng malam. Geutanyong bak ureueng droen, ka lheueh ya Allah kamoe gotong-royong watée nyan. Geutanyong bak ureueng po tanoh, ka lheueh kamoe jok ya Allah. Man kapeubloe goe, ilôn pih peureulée péng ya Allah, nang keu aneuk miet rumoh. Na jawaban. Meunan cit bak utôh, meunan cit bak pengurus-pengurus, insya Allah kita akan punya jawaban. Ha, jadi bék talawan perasaan droe teuh uroe nyoe gasien gob, singoh gasien geutanyoe. Ha, uroe nyoe tapeugah, tanyoe nyoe ka beres, ka na rumoh, ka na aneuk miet, ka na moto saboh-saboh. Lusa meuninggai geutanyoe, tinggai awak nyoe, cuco-cuco geutanyoe hana jaminan kaya. Jadi nyoe akan geubalah lé Allah. Insya Allah, meunyoe sosial udeb dalam dunia nyoe, semiskin apapun aneuk keturunan geutanyoe, insya Allah mereka akan hidup aman karena sosial di lingkungannya nyata. Nyoe gobnyan ureueng gasien, nyoe gobnyan nyoe lôn tanyong, nyoe teupo rumoh lôn tanyong, nyoe nyang rhot keu fakir miskin Nabi ya. Gobnyan fakir miskin hana pat geuduek, barokon lé ho-ho ka geuduek. Tetapi karena na sosial Islam, akhirnya gobnyan aman. Pakon aman? Na syara geuh, "Innamal mu'minuna ikhwah." Ada saudaranya yang membela mereka yang miskin. Teukeudi aneuk tanyoe gasien singoh, tanyoe ka meuninggai, mai ka meuninggai, nek ka meuninggai, tinggai cuco tanyoe lam donya nyoe. Udeb deuk-deuk droe, adakah mereka akan menderita? Tidak. Wallah, mereka tidak akan menderita. Kalau seandainya manusia yang tinggai bak masa awaknyan ada rasa sosial bersama. Na ureueng sa, hai, tipe pulan jih ka deuk, ai. Tipe pulan jih rumoh ka tireh, aneuk ka teuéh, peureulée peuplueng rumoh sakét. Tabeudôh tanyoe ramé-ramé. Peue nyang na mudah, tapeumudah urusan ureueng nyan. "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, kata Rasulullah, maka orang itu akan dibenci Allah. Semoga bék roh tanyoe syara meutuwah. Nyoe uroe nyoe geutanyoe meuteuk ka normal udeb teuh. Hai peue ka normal, ka na teumpat taduek, ka na lah bacut sapeue. Uroe nyoe, ét malam nyoe, tung ét uroe nyoe na, kadang siat treuk geumpa, iuet tanoh-tanoh, iuet rumoh-rumoh lé tanoh, ho tanoh jak mandum. Pasti akan berlaku. Ka lheueh na ureueng teukabô inoe i Aceh, sigohlom tsunami, trok tsunami, seb mai keumah mandum. Geugulong lé Allah Taala, busoe-busoe rumoh putôh. Dudoe payah éh lam broh mandum. Nyan jawaban geujok lé Allah. Artinya, dunia nyoe hana akan bisa diselamatkan manusia, hana mampu. Gét keujadian baroesa ban-ban covid, ban-ban corona, na ureueng kaya, hana dah keudeh, ureueng neuk bloe. Lé ureueng meukat, kôb jai barang, hana geudoe soe-soe peubloe. Lé ureueng na peusawat, hana pat bloe minyeuk, na pat bloe minyeuk, hana dah lapangan. Inan laju deuh hana péng, ureueng kafé seutreh, péng-péng itot rumoh-rumoh itot. Itanyoe ureueng meuiman han seutreh teuh. Artinya ada cobaan nyang geujok lé Allah. Tanyoe muphom dengan aturan agama. Semoga kepada saudara-saudara geutanyoe nyang teurimong rumoh nyoe nibak uroe nyoe, ureueng droeneuh nyang neuteurimong rumoh nyoe nibak uroe nyoe, tidak perlulah berterima kasih pada kami nyang ka trok keunoe meunanti bak kamoe muspika, tetapi syukurilah terhadap nikmat Allah, beujeumot neuneuibadat, neumeudoa bak Allah Taala kepada barangkasoe mantong nyang ka geujok seudeukah untuk na rumoh nyoe, na tanoh nyoe, dan kepada mandum umat Nabi Muhammad, beugeupeujiôh daripada segala bentuk cobaan musibah lé Allah, dan beugeupeubahagia umat Nabi Muhammad di mana pun berada lé Allah. Ureueng droen beutabah dalam ibadat, jalani kehidupan secara normal, bék tinggai-tinggai seumayang. Óh lheueh nyan, bék beu-o-beu-o neujak beuet, karena program BMU geujok rumoh keu ureueng nyang gohlom mampu geupeugöt rumoh ngon aman geuibadat. Ha, jadi bék tuwoe-tuwoe neuibadat, beuna aneuk dalam pendidikan, droen beuneutem jak beuet. Nyan cara neulakée terima kasih bak syedara-syedara tanyoe nyang ka geujok seudeukah melalui kamoe BMU. BMU kon ureueng kaya. Leubeh-leubeh lôn sendiri, si hana kutu'oh lôn kaya nyan. Lôn yatim, karena ayah lôn ka meuninggai. Óh lheueh nyan mak lôn ureueng gasien, udeb kamoe nyoe kadang-kadang leubeh menderita daripada ureueng droeneuh nyang na di sinoe. Tetapi BMU cuman sebagai pengarah. BMU adalah media dakwah sosial, cuman itu. Kalau seandainya semuanya telah bangkit, BMU nyoe adak hana lé wét-wét lam donya nyoe, tali nan-nan hana masalah. Yang penting ka bangkit. Kiban cara taseumeugot ilée. Ureueng droen BMU pat neumita péng, bak ureueng droen lakée péng. 10 ribée bak ureueng nyoe, 10 ribée bak ureueng jéh. Man 10 ribée nyan tang-tang kan dit, meunyoe takali 10 ribée ngon jumlah ureueng Aceh, Hana kudeungoe peugah jeuet that péng. Ureuëng Aceh meugah-meugah 5 juta droe. Tameuseudeukah 10 ribée sapo, meusé inoe tajok péng 10 ribée sapo. Kan na péng 10 ribée sajan teuh. Hana langkeh, na i rumoh. 10 ribée takali 5 juta. Dhoe krueng mita dhoe ngon péng. 50 miliar jeuet keu péng. Mai 50 miliar. Sibuleuen na péng, seudeukah 50 miliar ngon péng 10 ribée. Tajak u Medan tabloe triplek. Tacok triplek, ya, mai 50 miliar tabloe triplek. Tacok triplek, tapuwoe keunoe u Aceh Selatan, tajok bak utôh. Maté utôh, gula habéh triplek. Nyan ban jai péng infak. Hana payah le-le, bacut-bacut sapo mantong, tapi beukontinu beuberjalan sabe-sabe bacut-bacut. Ha, berarti cara ngon BMU meuripée-ripée péng. Meunoe keuh nyang ka lheueh geupeulaku lé ureuëng jameun geupeurunoe bak geutanyoe. Terima kasih di ateueh segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan bak mandum para donatur, kamoe ulang sigoe treuk. Ini berita resmi daripada BMU Pusat. Rumah yang diserahkan untuk pada hari ini bukanlah untuk penerima yang awal mula kita bicarakan kemarin, bulan-bulan yang lalu, karena ada satu dan lain hal yang ka lheueh geupeurhatikan lé masyarakat inoe gampông, maka rumoh nyoe resmi dialihkan untuk mualaf yang lain dan juga yang satunya untuk fakir miskin. Atas perhatian, kamoe ucapkan banyak terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.